nga imbag nga agsapa tayo aming kakabsat, at datayon iti panawen iti panagdaydayaw, ket kas panglukat nga himno, kantaen tayo ti Diyos, ti grasya, ken Diyos, ti gloria. Tumakder tayo amin. Agtugaw ti Dios a mangukum iti nailangitan at rinong. Iti umong dagiti Dios, ipaulog na ti pangeddeng na. Isardeng yon tinakil nangukumyo, saan yung ayunan dagiti dakes at tao.
Sa lakniban nyo, ti kinaluntigan, kadagiti ulila ken makurapay. Iti diyo, ti karbingan, dagiti nakakaasi ken awanan gaway. Alawen nyo, dagiti nakapoy ken marigrigat. Ikanawayo ida, kadagiti managdakdakes. Di kay makaawawat ken awan amuyo, napalalo ti kinasukiryo ket nagpukawen ti hustisya ditoy lubong. Ibagak kada kayo a Diyos kayo, anak na kay amin ti kangatuan. Datayo amin. Nupay kasta, matay kay tu akas kadagiti tattao. Kas iti siya sino man a prinsipe, matnag kayo. Kumay ka, o Diyos, ket iturayam ti lubong, kukwam amin na nasyon. Kararag tayo. Managayat ken managparabor a Diyos, amami anay langitan. Idaydayaw ka iti di mabubus nga ayat mo, ken ti kinaman nagparabor mo kadag iti bibiyag mi, iti napalabas manen alawas. Ket agyaman kami o Apo, tabinangon na kami manen itang agsapa, ket inikan na kam iti salun at ken pigsa, tanabalinan mi manen ti umay agdayaw ken agrukbab ken ka. Ket babaen ka daytoy nga panagtitipon mi o Apo, iti daytoy nga kanito, adda kami man iti nadumadu mga disu, adda man dagiti kaaduan kadagiti bukod da nga pagtataengan, sinanamaken si tatalek kami o Apo nga sika iti mangtulong kada kami, nga manglasat iti anyaman nga panubok wenno peggad nga sumangbay kada kami iti masangwanan mi manen nga lawas. Ket kadaytoy nga kanito o Apo dawaten mi nga sika kumati mangidalan kada kami, nang nangrunat ti Espiritu Santo nga isuko mati mangibabait kada kami bayat itingkam panagdengeg kadagiti napateg nga sasaum. Kastamet o Apo idawdawat mi nga bendisyon ng kumati anak mo nga mangiburay iti mansahem kada kami ita nga bigat. Pakawanen na kami o Apo kadagiti aduuni nga nagkurkurangan mi ken nagbasbasulan mi iti padam mi nga tao nang nangruna iti sangwanam. Dagitoy dagiti talek dawat ken pagyaman mi babaen iti napateg nga nagan ni Jesucristo nga isu iti nang isuro ti kararag nga kunami. Amami nga adda ka sa dilangit, maridayo kumati nagan mo, umay kumati pagariam, maaramid kumati pagayatam, no kasano sa dilangit kastamet ditoy daga. Itdem kadakam ti taraon mi tinaldaw, ket pakanen na kami kadagiti basbasul mi, akasmet pamakawan mi kadagiti nakabasul kada kami. Ket di na kami iti panakasulisog, no di ket ilisin na kami iti dakes. Takukuam ti pagariam, ti panakabalin, ken ti gloria nga agnanayon. Amen. Ngem daytoy ti Jack ka, saan na kun nga ayaten akas ididamo. Laglagipem ti kasasaad mo idisakbay iti panakatnag mo. Agbabawi ka ket agbiag ka akas idinangrugi ka ang nagkristyano. Tano saan ka nga agbabawi, umay kunto ikaten ti pagsilawan iti nakaisaadan na. Aramaten tayo nga rod dayto kanito iti naulimek a panagkonfesar. Agtugaw tayo kakabsat. Kitno siya sinuman kada kayo ti nakabailan nang agparintuming kadagiti na iranta apagparintumengan
Dita sangwanan iti patugawan nyo kat mabalin na nga ramiden daytoy kabayatan tiin na panagkonfisar. Ket daytoy organista tayo, ket agtuka kinalina ay para kada tayo. Amen. Agkararag tayo. Agnanayon nga Ama, ipudnumi nga iti masansan saan kami natulnog nga iglesia. San mi nga narami diti pagayatam. Linabsing mi dagiti linlinteg mo. Sinupring mi ti ayat mo. San mi nga inayat dagiti kapadami at tao. Di ka mangeg itikis dagiti makas pakawanin na kami. Wayan na kam ngagpaay tinaragsa ka panagtulnog. Tapnon maaramidan mi dagiti rumbeng ngagpaay iti pakaitanukan tinagan mo. Babaan ken Jesucristo nga Apo. Amen. Naimbag, naragsak kinatal na ngagsapa tayo amin kakabsat. Madaydayaw ni Apo, babaan iti paraburabiyag. Ken salun nga impaay namanen kada tayo. Ken iti gundaway tayo ngagkakadwa wenno agmay maysa iti dagimong. Maragsak kan naklaunay, tadda nagitoy, ininang tayo, katatatang tayo, iti daytoy ngagsapa ng nangrona. Iti pamilya, nagitoy kakabsat tayo, da atorne kinanay, ana. Ken kastamot, nagiti kakabsat, nga gapu da pa dyan, nakadaday yung aluglugar. No naggapuanda, Attorney Larida, Ijay Del Monte, kastamot nagta Ramirez, anadayay. Giyaman tayo, uray pa'y suda kakabsat, kit naka-wheelchair da. Ngem pagyamanan tayo, ken Apo, tigundawa, ngem tay makalangan-langan, isuda iti daytoy nga agsapa. Agbiag to, Apo. Ken kastamot, intay pasangbayan, amin, nga sangsanga-ili tayo iti daytoy nga agsapa saan mi man nga maibaga dagiti nagnagan nyo ngem ammo iti Apo nga dagiti puspuso mi puspuso iti nasantuan ken managayat nga iglesia na iti sentral ket silulukat iti ruangan ken si ayat amang pasangba ay kada kayo. Ni Apo Dios isukuma iti kanayon nga maadda kada iti sidsid tayo. Kan kastama to kasano tayo nga pasangbayan kablaawan iti tunggal maysa nga adda kada tayo iti daytoy nga agsapa. Kablaawan tayo met
Dagiti kakabsat. Dagiti agapo dya Amerika, kagapo na. Dagiti Tolentino family. Ayan na, dagiti dani. Okay. Palakan tayo, mata. Dagiti na. Dagiti Tolentino ket nagbakasyon da, ket agiyaman tayo ken Apo. Dada nga siraragsak, at dada nga inlasap ni Apo. Ken dagiti kakabsat tayo nga gapupay ti depaar na ti Cagayan. Ayan, kasangsangpit da Apo, mabalinda ka di nga tumakder. Magitadan. Ayan. Dagiti ni pamilya iti papastor. Magita. Ket pudno launay nga managayat iti iglesia tayo. Agyaman kami Apo iti sasangbayo. Ken kastamet nga kaskunak itay intay mo't kablaawan dagiti amin nga da iti banger na iti baybay. Ti sabsabali nga nasyon agyaman kami kakabsat no mampayawan kayo kadagiti denden nami. Ngem amumila ununay nga da kayo nga makipagmaymay sa ti intay panang rambak iti naragsak nga aldaw iti Domingo iti intay panagdaydayaw. Ket no kasano nga ingkam kablaawan dagiti kakabsat nga daditoy kastamet ti kablaaw mi kada kayo nga itinagan iti daytoy nga gimong ti Ilocano, itinagan ti managayat nga Central United Methodist Church ken iti pampamilyana nang nangruna. Iti nasantuan nga nagan na po tayo ng Jesucristo kablaawan da kayo. Kadagiti bigat pailaeng dita ayan nyo nembag nga bigat. Kadagiti malam nembag nga malimyo ken kadagiti narabian na imbag nga rabi iyo amin kakabsat. Agyaman tayo launay. Tani Apo Dios isutikan kanayon nga maadda wenno agtalinaed kadagiti puspuso tayo. Wen kakabsat intay mga rod kablaawam mo dagiti kakabsat nga simmangbay iti panagkasangay da iti daytoy nga Domingo ken kastamet dagiti simmangbay iti aldaw iti kalaysada. Rayan dagitoy da kakabsat hangko basahin ti tunggal may sa kadakwada no di ket mabasa yo dita screen nyo. Ngem adalaing special mention kakabsat nga kayat ko nga may nga kidnaw iti may nga kabsat nga awan kada tayo. Special mention to Nanay Emilia Bernardo Emiliano. Magpintas tinagan na no? Tinagan na Emiliana. Ito apelyido na Emiliano. Napindas launay. Ngay so na katagkasi ito no July 12, 84th birthday. Nagitida kakabsat. Tinagan iti dayto nga gimong sirarak ken sirarago kami nga mangkablaaw kada kayo amin kakabsat. Amuyo, kadagiti puspuso mi, ket no kasano ti panangblaaw mi kada kayo, ket kastamet dagiti kidkinaw ken karkararag mi. Nga iti kabayatan, iti panangdaldalya sa tiyo, iti barong manen nga tawen nga paini Apo kada kayo, adtoy kami, kakabsat nga mangikarkararag, nga sapay kuma, tainton, taisunan to, iti mangkadkadwa kada kayo kabayatan kay panang daldalyasa tiday ito nga tawan. Dagitadan, nag-birthday gam ni Pastor Jordan. Pastor Jordan, birthday mo sa 13 nga pala. Tumakdir ka man? Tumayo ka nga si Pastor Jordan sa 13. Ayan. Happy birthday. Tapos diyan ni ayan, nagitada pa, nagiti July 15, wedding anniversary ni Manong Junior naman Ebi. Raquel, happy wedding anniversary. Okay. Kung nga tayo nga rod, it English, happy birthday and happy wedding anniversary kada kayo amin. When kakabsat,
Kiti sarsarunok man, dagiti ni no, dagiti damdamag. Kaya dagiti masapul tayo nga amwen. Umuna, into numay nga Domingo kakabsat, ay Sabado, gayam. Ket adanto masangay o kaya mabuangay nga special charge conference tayo. Umay ditoy ni Apo DS, tapnon dagiti banbanag nga sanpay nga nalpas, ket mabalin tayo nga lipasenen, ken dagiti banbanag nga mabalin tayo nga ipa-aproban, ket into numay nga Sabado, isunto ti final. Isu nga sa kayo nga membro, iti konseho kakabsat, ket mabalin yun to ti makitarip nung iti daytoy nga komperensya tayo. May kadua. Into numay nga July 31, may katalupulok at maysa, iti daytoy nga bulan, ket adanto maaramid nga recognition Sunday. Dati kastoy nga papel adi jay likod kakabalbaleng ket i-fill up yo. No nyan nga naganyo, congregation kayo, dagiti award wenno nalpas dagiti anak yo wenno si kayo, tapno nitikas ammo tayon to inton umay nga kapsan iti daytoy nga bulan. Mabalin nyo tag-fill up at dayay likod. Wenno kahit yung nga ibati jay wenno sino pangewatan nyo kada kami laeng ditoy. Kastamet kaksat, jak lang amo na ito ino isuti kayat nga i-announce ni Pastor Jordan. Adanto masangay wenno mabuangay nga face-to-face Youth Sunday School this coming July 17. Intong Domingo ajayin kakabsat, ken adanto maaramid nga eleksyon into no July 31 kadagiti agtutubo. Isu nga dagiti agtutubo tayo kakabsat no mabalbalan, ket addatoy ni Pastor Jordan nga mag-announce kada kayo. Yan. Pastor Jordan. Naimbag nga bigat kada kayo, amin. Salamat Kuya Pastor Ramon. Huwag narito upang unay magpasalamat sa Panginoon sa kakatapos po na Youth, MAYAF and MYF Sports Fest and Retreat na dinaos po natin. At nais po naming magpahayag na sa dating nga po ng linggo, gaya ng sabi ni Pastor Ramon, magkakaroon na po ng face-to-face Sunday School, more on fellowship type po, hindi lang purely Sunday School, kundi may fellowship po ang ating mga kabataan. Kung niyo pong mapapansin, yung mga anak ninyo kapag nandito po kayo ay nandoon sila sa ating Paris Chapel holding their own Sunday School. At pinaka-importante po, sa 31 po ay meron pong eleksyon ng ating mga kabataan dahil sa loob ng mahabang panahon po ay pinangunahan po tayo ng ating steering committee dahil po sa pandemya. Kaya ang encouragement po namin, mga kabataan po, sa dating po na 17 tsaka sa 31 po, pumunta po tayo doon sa ating student center para po sa ating Sunday fellowship na mga kabataan. Meron na po tayo mga ilalabas na endorsement form dahil ganyan po yung proseso po ng pag-elect sa mga kabataan. Kailangan muna po silang ma-endorse, ma-screen, and then po yung election. Yun lamang po, magandang umaga po sa inyong lahat at purihin po ang ating Panginoon. To God be the glory. Salamat po. Salamat sa inyong pagbati. Amen and amen. Happy birthday. Okay, sa iti kamaudyanan na kakabsat, kayo laeng pagkaamumit kada kayo, nga nalpas iti presentation and approval program, iti nabuangay nga special meeting o council meeting iti Kalman. Isu nga iti programa iti ni outreach program kakabsat, numan pa'y adda dagiti budget nga lanad sadyay, ngayon pangalaan iti budget ngay, isu nga agsulsulisit man dagiti ni kakabsat. Kas kuma iti Legoland, kung na tayo. Iti Legoland, awan ti budget na dayta, isu nga numabalbalin, kat makitungtungtong, makisarsarita kami, kadagiti ni agkasangi.
Nagiteg kasangay no mabalbaling kakabsat ket ramat ni aramiden nyo lang nagiti birthday yo babaeng kadagiti ubeng nga tagadtoy. Ikan tayo basit iti makanda ken kastamet sukatan tayo dagiti lupot kawkawesda. May isang nga Domingo adya kawesda handang agdigdigos. Into numay nga Sabado manin isudigos da. Isuntong panang sukat isong nga dagiti badbada gumatang tayo ti pang may isang nga Domingo isunto ti bado da. Isunto ti isukat tayo. Iso nga ti kuna tayo na ito nga programa iti outreach kakabsat ket awagayo Legoland. Pulpulbusan da, ikukukwan da iso da, surusuruan kan pakanin. Ada siguro 30 hanggang 35 nga ubing kadagiti adda dito yung lawlaw. Dita, ti maysa nga programa tayo di iti outreach. Ken kastamat kakabsat, nga dapay programa tayo, iti scholarship assistance, ket no siya sinuman kada kayo kakabsat iti addaan puso, ken addaan iti kastoy nga programa wenno ASI, ket mabalin nyo ti agdonar babaeng kadagitoy iti outreach tayo. Agyaman tayo launay ken Apo. Tultuloy tayo. Adda tayon kakabsat, iti panawen, iti panakaibasa, kadagiti paset, tinasantuan asurat. Ket iti epistol, maibasa, ket masarakan, iti surat ni San Pablo, para kadagiti Kolosas, iti umuna a kapitulo, bersikulo umuna, aging gana iti, 10 ket 4, ket kastoy ti kunana. Kada kayo at tao ti Diyos, di ta Kolosas, mapagtalkan a kakabsat ken Kristo, sapay kumata parabor kental na ti ited kada kayo ti Diyos nga ama tayo. Naggapu daytoy asurat kada kami ni Pablo nga apostol ni Kristo Jesus babaen iti pagayatan ti Diyos ken ni Timoteo a kabsat tayo. Kanayon nga agyaman kami iti Diyos nga ama ni Apo tayo a Hesukristo tunggal ikararagan da kayo. Tanadamag mi ti maipapan iti pamatiyo ken ni Kristo Jesus ken ti ayat yu kadagiti amin at tattao ti Dios. Idi damo a may pakaammo kada kayo ti pudno a mensahe ti naimbag adamag nang ngegyu ti maipapan iti namnama nga ipaay na. Ikasta maibatay ti pamati ken ayat yu iti namnama a naisagana ijay langit nga agpaay kada kayo. Mangted ti ebanghelyo kadagiti bendisyon ket agsaksaknap iti entero alubong. Maararamid met daytoy kada kayo manipod ididamo yu amangngeg ti maipapan iti parabor ti Dios ket naamuan yu ti kinapud daytoy a parabor. Nasursuro yu daytoy ken ni Epafras amang ibagi kada kami. Isuti patpatgen mi katrabahuan ken matalek nga adipen ni Kristo. Imbagan na kami iti maipapan iti ayat nga inted ti Espiritu kada kayo. Isut gapu na akanayon nga ikarkararagan da kayo, manipod pa nakadamag mi iti maipapan kada kayo. Idawdawat mi iti Dios, ang magunudyo naan-anay a kinasirib ken panakaawat, tapno maamuan yu anaimbag ti pagayatan na. Ket agbiag kayo akas iti pagayatan ti Apo. Aramidan yu akanayon ti makaiayo ken kuana. Agbunga kayo iti amin akita ti naimbag nga aramid, ket umadadunto ti ammuyo may papan iti Diyos. Sapay kumata mapakirad kayo babaen ti amin a pigsa ken aggapu iti nagloryaan a panakabalin na. Tapno maibturan yu as iaanos ken siraragsak ti uray anyaman a mapasamak. Agyaman kayo iti ama magbalin kada kayo, maikari makipagtawid iti inkari ti Diyos, nga ited dagiti tattao na ti pagarian ti lawag. Inispal na tayo iti panakabalin ti sipnget, ket impan na tayo iti pagarian ti dungdungwen na nga anak. Babaen ken kuana, nawayawayaan tayo, kaya't naasawen, pinakawan ti Diyos dagiti basol tayo.
Tumakder tayo amin kakabsat kadagiti addaan kabailandang at tumakder. Iti pakasarakan, iti banghelyo tayo, iti panangisurat ni San Lucas, iti kapitulo 10, manipod iti bersikulo 25 aging gana iti 37 akastoy iti kunkunana. Timakder ti may sa maestro iti linteg tapnon suoten na ni Jesus. Maestro, sinaludsod na. Anya ti masapul nga ramilek tapnon magunod ko ti biag ngagnanayon. Anya ti nailanad iti linteg kinuna ni Jesus. Anya iti panagawat mo. Ayatem ti Apo Diyos mo ti amin na pusom, iti amin na kararuam, iti amin na pigsam, ken iti amin na panunot mo, ken ayatem ti kaarubam akas iti bagim. Insungbat iti maestro ti linteg. Husto tinsungbat mo, kinuna ni Jesus, aramidem dayta, ket agbiag kanto. Ngem kaya iti maestro nga ikalintegan iti baginay, so gapuna nagsaludsod manen ken Jesus, siya sinno ti karubak. Simungbat ni Jesus. Adamay sa tao naggapo di Jerusalem, ket sumalsalo gamapani di Jericho. Sinaneb dagiti tulisan. Inaladamin nga daken kuana agraman baduna. Kinabkabilda sa dapinanawa na dandanin matay. Nairanama ta sumalsalog sa jay ti may sa apadi. Idi nakita na day di lalaki, linisyan na, katintuloy na itinagna. Simalugmet sa jay ti may sa Levita. Inasitgan na ti lalaki, ket kinita na. Linisyan na, ket intuloy na tinagna. Ngem limabas met sa jay ti may sa Samaritano, ngagbibiyahe. Idi nakita na ti lalaki na asyan kenkwana. Inasitgan na, sinapsapuan na, dagiti sugat na itilana, ken arak sa na binidbidan ida. Insakay na, itibukod na ng animal, ket impan na iti may sa apagdagdagusan ang nagtaripatuan na kenkwana. Kinabigatan na, nangalay ti duha pirak, ket inted na itagpadpadagus. Taripatwem kinuna na kenkwana ketinto nagsubliak, bayadak to amin anagastum. Kinuna nga ro ni Jesus, iti panagkunam, siya sino kadagiti talo, ti pudno akaruba day di tao, asinaneb dagiti tulisan. Day di nangaasiken kuana, insungbat iti maestro ti linteg. Kinuna ni Jesus, inkangarod ket kastamet ti aramidem. Dagitoy ti sasao ni Apo kadagiti anak ni Apo. Amen.
Imbag nga agsapat tayo amin kakabsat. Iti Ilocano Choir, ururayan na iti tunggal maysa nga dan iti tarigagay nga makipagkankanta kat agbalin nga parte iti Ilocano Choir. Kat maawis kayo kakabsat na kayo aming agtarigagay nga mayat nga agserbi kini Apo Diyos baban iti panagkankanta baban iti Ilocano Choir. Blessed are the servants whose master is the Lord. Those who share the gospel, who preaches holy word. For God will bring great harvest from the servants' faithful seed, And will multiply the blessing, and the people into feed. Well done, my good and faithful servants. in you my cause is firmly carry on. Well done, You serve a gracious Lord, so great is your reward, O faithful ones. well done. Blessed are the servants who are faithful to his call. Live their lives for others, who dedicate it all. For they are priceless treasure in the Father's heart above. And the thanks of those whose lives were Changed with the message of God's love. well done, my good and faithful servants. In you my cause is firmly carry Well done, You serve a gracious Lord, so great is your reward, O faithful ones. Well done. and when our work is over, at the closing of the day, we will run into His arms and hear our Lord and Master say, well done, my good and faithful servants. In you my cause is firmly carry Well done, you serve a gracious Lord. So great is your reward. All servants come receive the glory from the Lord. Well done, Agyaman kami manen choir. Kadagiti napipintas nga saniwang iti kanta nga isu nga ayo manen kada kami iti dayto nga agsapa. Maragsakan kami launay. Kararag tayo. Iti ayay mi o Diyos nga grupba biti sangwanan agraman daytoy kanito ting kami panagdengdengeg kadagiti sa saom.
Si kangarod o apo, iti manglukat kadagiti ni puspuso mi ken kadagiti laplapayag mi. Tapnon mandingan mi analaeng no nya kayat mo nga ipadanon kada kami ket masalimet matan kadagiti kaunggan mi. Tadagitoy nga sasao nga isunto ti gapu na tapnon aramiden mi nga agpaay ipakaitan-o kan tinagan mo. Bendisyon namin itong galmaysa nang nangro na dahito dipen mo itinagan ni Jesus. Amen. Idi napalabas sa Domingo kakabsat. At da kinunak nga gapo iti maysa nga manurat nga kunana ti Ingles. God isn't looking for great people, but He is looking for people who recognize the greatness of God. Malabit nga naibati kada kayo kakabsat nga datoy di Domingo ken kadagiteg dingdingeg. Nga ti Ilocano na ket mabalin nga kastoy ti pakaitarada ita. Saan ngagsapsapul iti Dios kadagiti natatanok at tao no diket agsapsapul isuna kadagiti tattao ang makaamam mo iti kinatakneng iti Dios. Kentas launay. Isu nga ti daytoy ngagsapa kakabsat ket panasek man ngagsermon wenno agmensahe ti ababalaunay. Taket kita ti oras tayo tauray man lang daytoy kakabsat kun kunak nga kankanayong kadagiti kakaduak. Uray man lang daytoy iti maysaad kadagiti panpanot ken kadagiti bibiyag tayo iti umay iti eksakto nga oras tayo. Isu nga no alas 9:30 madanagan naklaunay no awampay dagiti ni Koro ken dagiti Pangulo. Kadandanagan naklaunay alas 6 naknuka. Tadayto iti prinsipyo ti biyag ko no mabalbalin madikayat iti maudi. Tadagiti maududi kakabsat tamuyo meten. Kada Domingo na, Huwebes ken Domingo, outreach babaan ken ni Kuya Ed, at outreach iti ni Central. Ket agpakpakan, Huwebes ken Domingo. Dagiti kakabsat, pasensya kayon, awanin na ibusen. Ngem dagiti umununa na parabor, iti adda kadakwada. Isu nga numalden, no kayat tayo nga awatin ti parabor iti Dios kakasat, saan kayo kadi ngagpapaudi. Tinaimbag a Pilipinong Metodista. Mayat si kayo. Dahito ti kayat ko nga pagtutungtungan tayo kakabsat, iti sangkabas kanito. Amok nga Metodista ka, amok nga Pilipino ka, ngem kasano kadi iti kinaimbag mo, kadag iti karubam. Deta iti saludsod. Kinuna ni Apo Jesus, iti maestro tilinteg, ingkangarod, ket kastamet iti aramidem, dayta iti maudi nga isut imbaga ni Apo iti daytoy nga maestro. Ako na iti maysang nga manurat ket napintas launay iti kunana ti Ingles. The way to life is not primarily through knowing. It is through doing. Iti kang runaan, iti biyag, ket saan lang nga iti panakaamu. No deket iti panangaramid.
Ti maestro ti linteng ket amuna no anya ti aramiden na no kasano a magunod na ti biag ngagnanayon. Amuna. Ken kastamat kanyam ammom. Ken ammo tayo a ti banbanag o tapnon magunod tayo ti biag ngagnanayon. Ibagbaga na ti linteg ken iti paglintigan. Iti amin ta maestro nga ro diso. Ngem umdas kadin dagitoy ken kuana. Umdas kadin kada tayo nga amwen tayo laeng dagiti paglintigan. Wenno no kasano tayo laeng nga magunudan iti biag ngagnanayon. Isu a kinuna ni Jesus ken kuana aramidem. Dagita ket agbiag kanto. Saan lang amwem no diket aramidem. Dagiti banbanag ngam ammom wenno ammom ket agbiag. Kalpasan na mangeg iti sungbat daytoy a maestro iti lenteg no sino kadagiti talo anak kaimatangan iti daytoy a pasama ko nakaimatang iti daytoy a pasamak kas naibasa tayo wenno nanggigan tayo tatay iti daytoy nga lalaki a sinaneb dagiti tulisan sa dain nala amin nga daken kuana agraman iti bado na. Sanda pa'y nga napnak, kakabsat, kinabkabil na isuda. Ken pinanawan da nga dandanin, matay. Sino kadakwada iti karubam kuna ni Apo Jesus, iti dayta nga maestro. Anya tin sungbat na, daydi nang nga asi ken kuana. Isu nga kinuna ni Jesus inkangarud ket kastamet iti aramidem. Dagiti salsaludsud no anya ti masapol nga aramiden tapno magunod iti biag ngagnanayon ket dagiti aramid nga addaan iti panagkuna tayo panangisaket ayat ken dungo. Kakabsat. Dagiti salsaludsod no anya iti masapul nga aramiden tapnon magunod iti biag ngagnanayon. Ket saan laeng nga iti pannakaammo no deket dagiti aramid nga daan panangipateg, panangisakit, panagraem, dungo nang nangruna no kasano iti ayat. Tauray pa'y dagiti adda iti grupo a pinili iti Dios nga ilina. Wenno maysa kadagiti pangpanguluan iti simbaan. Wenno kun kuna tayo a relihiyoso ken relihiyosa. Ket saan dagitoy iti kwalifikasyon iti biag ngagnanayon. Tay ti pudpudno apakaisaanan wenno kwalifikasyon ket isu iti ayat. Panagayat. Tano kasano tayong agayat. Kakabsat. Isu ti pakaimatangan nga iti Dios isu ti adda kada tayo. Ta iti kinapudno na ti Dios isut ayat. Ta saan lang ati panakaammo kadagiti banbanag no di ket iti panangaramid kadagiti banbanag
nga maadaan panangisakit, dungo, ayat, akas kinunak itatay. Takas kinuna ni Apo tayo nga Jesus, aramiden tayo dagitoy abanbanag, ket agbiag tayo, ken magunudan tayo, iti kalkali kaguman tayo nga biag, nga agnanayon. Kasta kakabsat iti pudno, ken naimbag, a Pilipinong Metodista. Tay di Domingo, nagsermon na kadagiti kabataan. Nga timaysa, nga iti tema daket kabataan, nga pinili. Ken mangituray. Amuyo ko nakadakweda. Kada kinuna ni si Rizal, nga dagiti kano kabataan kay isudanto kano itinamnama iti pagilyan. Ang mga kabataan, ang pag-asa ng bayan. Amuyo, kinunak, sinaludsod ko kadakwada, pudno nga ta daytoy, agkakatawa da, dagiti nga agtutubo. Apay katawa kayo. Isu nga kinunak kadakwada, anya nga gapu, ngagkatkatawa kayo, san kayo kadi nga mamati. Iti dayta, nga iti tudubo, ket isu da tinamnama iti pagilyan. Pudno, ngem adda kayat ko nga inayon iti dayta. Tati kinapudno na ko na kam amin. Nga makita yo, itakalsada, ngagtutubo, isuda ti gapo, itiriribok, iti pagilyan. Dagitag tutubo. Na imbes nga isuda ti kunkuna tayo nga pag-asa, iti daytoy nga pagilyan, wenno namnama ti pagilyan, isuda ti mangririribok iti pagilyan tayo. Kadwanda. Isu nga kuna kadakwada, saan laeng nga kabataan kay isut pag-asa iti bayan, no dikit dagiti agtutubo anak Kristyanuan, isuda ti namnama iti pagilyan. Isu nga kunak ditoy, basta iti aramiden tayo, dagiti ammo tayo, tapnon maimatangan kada tayo, nga si tayo a Pilipinong Metodista. Ket naimbag ka kadagiti karubam. Haan laeng nga Pilipino, no ket sika nga Metodista, nga Pilipino, sika itinamnama iti daytoy nga pagilyan. Kas iti daytoy nga tao, iti kamaudyanan na nagsaludsod isuna. Napintas launa iti saludsod na kakabsat. Tay iti saludsod na may panggap iti biyag ngagnanayon. Ken itinapanan na nga tao iso ti umno a pagsaludsudan dayta nga banag ni Apo tayo nga Jesucristo. At da tao nga nagsaludsod, napanyan ti umno nga tao nga nagsaludsudan na, napintas launa iti saludsod na, iso nga napintas met kakabsat, iti sungbat nga inaawat na. Ngem ti kamaudyanan na, nagdesisyon iti saan nga napintas a desisyon. Sika, no naimbag ka nga Pilipinong Metodista, anya ti desisyon mo, ita. Sumurot tayo ken Apo, aramidin tayo dagiti banag, ket agbiag tayo nga sirarag o ken kuana, namnama amagunod tayo ti biag, akal kalikaguman tayo. Amen. Adda tayon iti panawen, iti panagyaman, idaton tayo dagiti apagkapullo, karkari, sagsagot ken datdaton, agraman, iti para kadagiti paaramid, akasapulan, iti iglesia apagyaman, bayat amakankanta ti himno, ket maawis tayo nga umasideg, iti sakaanan ti altar, bayat ti kararag. Maawis met dagiti agtarigagay ang mga ramat iti online banking ket mabalin tayo ti agidaton babaen iti bank account
iti Central United Methodist Church, ana iparang kadagit krin tayo. Ket kantaan tayo nga ti himno ti panagyaman ken panagdisipulo, si ayat ni Jesus. Si ayat ni Jesus nga umawawag, umawag kada tayo. Matmata magururay itirwangan, kumit na kada tayo. Umay kan, napanugan, umay kan. Si ema ni Jesus nga umawawag, managpasul, umay kan. Bayag-bayag tay panangawag na, umayab kada tayo. Apay di tay ikasut ka asina, asina kada tayo. Umay kan, umay kan, napanugan, umay kan. Si ema ni Jesus nga umawawag, na nagpasul, umay kan. Tiyempo na itan kanito taglabas, ang labas ka na tayo. Sipnget nen patay, umay damamingen, umay damamingen tayo. Umay kan, umay kan, napanugan, umay kan. Si ema ni Jesus nga umawawag, managpasul, umay kan. Inkarina ti dakkel nga ayat na, ayat na kada tayo. Mga asino pa'y managpasul tayo, pagkawanin na tayo. Umay kan, umay kan, napanugan, umay kan. Si ema ni Jesus nga umawawag, managpasul, umay kan. Agkararag tayo. Adto'y kami iti sapo. Amang namnama iti parabor ayat dungo, tano kasano ka idi ket kasta kamot itaken iti agnanayon. Sumagyamyaman kami laun-unay o Apo,
Ta itibiyag isumanen sagot mo kada kami ti daytoy nga agsapa. Ken kastama to Dios iti kanito gundaway makapagrukbab makapagdaydayaw iti nasantuan nga nagan mo. Ken saan lang nga iti daytoy nga kanito nga idan nadan kami iti biyag no dekat iti gundaway a maipaay mamet o maipaay mimet dagiti banbanag nga isu o Dios aggabukan ka dagiti parparabor nga daytoy met iti datdaton mi iti sakaanam wenno apo dagiti apagkapullo dagiti karkari sagsagot ken datdaton ipaay mingarod o Dios daton mingarod iti altar mo tapnon bendisyonam tapnon maaramid dagitoy no agbalin dagitoy nga pakailawaan pay iti pagariam nang nangruna ti pangaramat mo ti daytoy nga iglesyam. Agyaman kami kadagiti anak mo Dios nga silulukat kadagiti dakdakulap da dagiti bulbulsada kan kastamet ti puspuso da nga maipaay iti rumbeng ken ka tapudno launay o apo. No kasano ka nga nagtalag kadakwada dagitoy nga anak mo ket mapagtalkan damet laun unay. Isu nga tibiyag dagiti pampamilyada dagiti pagsapulan da ken amamin o Dios nga kamkamang nga isut impaay mo kadakwada ket paraburam pay tapnon iti kastao apo. Itibiyag ngayon sagot mo kadakwada ket may matangan to iti ranyag ni Kristo babaen dagiti aramid nga isu ti pannakaamuda. Agyaman kami met kadagiti anak mo o Dios asimmangbay ken sumangbay kadagiti panagkasangay da ken iti aldaw o Dios iti kalaysada. Ngakas kuma dagitoy nga anak mo na manong doming ken manang lebi. Weno apo daday ti sangwanam. Akas talaunay ti reget da iti panagyaman da. Tapod no launay nga iti biyag iti panagdenden na ken kastamot iti pampamilyada ket pudno launay nga sika o Dios iti nagbatayan iti ayat nga isu na ipasamak kadakwada. Agyaman kami kadagiti anak mo nga iti biyag nga isu tinsagot mo iti barumanan nga tawan itinda pa nagdaldalyasat iti baro nga bayag nga isu timpaay mo sika nga rudo apo iti salaknib da ken talgad da. Agyaman kami kadagiti anak mo nga pinaimbag mo kadagiti saksakiten da. Agyaman kami kadagiti anak mo nga nagturpos kadagiti panagad-adal data ni kami suda ti pudpudno nga sireb. Agyaman kami kadagiti anak mo o Dios nga pinatalgad mo dagiti ni pagsapulan da ket sapay kuma ta iti pigsa sa lunat ket isu pay ti ipaay mo kadakwada. Kastama dagiti anak mo nga awan kada kami iti daytoy nga kanito tadada ti sa bali nga nasyon sika nga rudmet iti mga luwad sika nga rudmet o Dios namang patalged iti pibiyag da yadayom isuda o Dios kadagiti banbanag nga saan nga nasaya at no deket ilisim isuda iti anyaman nga pegpegad. Dagiti kakabsat pagyamanan mi nga awang kada kami ngem amumilaon unay o apo iti puso tinakem ken kastamot iti panakipagmaymaysada kada kami iti daytoy ngeng kami panagrukbab ken ka iti biag ken sa lunat isu kumamet ti ipaay mo kadakwada paraburam iti biag ken ti pamilya daw o apo tapnon iti kasta isu damet ket maaramat nga ripit iti ayat dungo ken parabor nang nangruna dagiti agkasapulan o Dios
akaruba mi. When wapo adu dagitikid daw mi, san mi man nga mamaysa-maysa iso dangem amumi laununay, no kasano itiregat mi, nga iya sidegkan ka dagiti anak mo nga addaan sagsagubanet iti daytoy nga kanito. Paimbagem ka di o apoy tinagan ni Jesus. Ipataw mo, O Diyos, dita man nakabalin nga dakulap mo kadakwada. Tapnon umimbag, dagitoy, O Diyos, nga anak mo. Ken kastamat iti iglesia mi, O Apo. Repetin na kami, ti may maysa nga ayat. Tapnon makita kada kami, iti rupa ni Kristo, nga granranyag, kadagiti aramid, tapnon iti kasta, makabadang kami, kadagiti agkasapulan. Si Kangarod, O Diyos, namang bendisyon, pag may maysain na kami kadi, akas Metodistang Pilipino, tapnon iti biyag, sa lunat, ken iti pamati, isunto, O Diyos, iti agturay kada kami. Iti daytoy, O Diyos, nga ilimi, si Kangarod ti mangsalak, dagiti barbaro, Apo, nga isut impatugaw mo, tapnon rumang ay kami nga pada-pada, tapod nulaunay, nga iti inga daan iti Diyos na, ket saan to ngagkasapulan. Daytoy, O Diyos, itanamnamami, dagitoy, O Apo, iti kidaw ken karkararagmi, itinagan ni Kristo Jesus, nga isut manlubot, ken mangisalakan mi. Amen at amen. Tumakder tayo, amin, kakabsat. Kakabsat ko kena ayatek idaunay. Intayo nga ron na pada-pada nga awaten iti nananay nga bendisyon iti Diyos Ama nga dasa di langit. Iti ayat dungo ken panangisalakan ni Apo tayo nga Jesucristo. Kastamat iti panakipagmaymaysa panangalalwad iti nasantuan nga espiritu na ket isukumati madda kada tayo. Ita ken iti agnanayon nga waninggana. Amen at amen.